Ka pai e te whānau. Koinei te reihi 20 kei te ara tuatahi ko te Kura Kaupapa Māori o Ngā Uri a Māui, ko Manukura, kei te ara tuarua ko te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā, arā, kei te ara tuatoru ko te Kura Kaupapa Māori o Hokianga, te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa, te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae kei te ara tuaono, kei te ara tuawhitu ko te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Ruanui, Ko Te Kura Kaupapa Māori o Māngere kei te ara tuawaru, ko Waiopehu College kei te ara tuaiwa, kei te ara tuangahuru ko Havelock North High School, ā, kei te ara tuangahuru mā tahi ko Sacred Heart Girls College. Koinei te reihi i raro iho i te 19 tama me ngā kōtiro waka haurua 2050 mita. Kei te kite kua tau ngā tamariki e te iwi. Ka pai, kei te āta whakarārangi rātou i, te, i tēnei wā. E tatari ana mō ngā haki. Oh, rawe ngā pōtae. Tino rawe ngā pōtae. Me te āhua o te whakariterite i a rātou anō, te āhua o te hanga, ētehi he ōrite, ētehi kāore i te ōrite, heoi anō, he rerehua katoa. Engari ko te pōtae he mea nui. Me te mea hoki kei te whiti, tino whiti mai ngā hihi o Tamanuiterā. Ā, oh, ko wai tēnei, ko Ruamatā tēnā. Tino, tino tau te āhua o ngā kaihoe. Koinei te whiringa whānui tuatoru e te iwi. Ka pai kei te tatari ngā waka kia whakarārangi. Oh, kua whakatūngia i te haki mā me te haki whero. E āta kōkiri ana ki te rārangi matua. Āe. Ā. Kua tū te haki pango, ko te āhua nei kua whakawhiti tētehi. Ko te ara tuarua tēnā kua ā, kua whakatūngia i te haki kākāriki. Ū, te ōrite mai o ngā, o te tawhiti o ngā waka. Ko wai tēnei kei mua ko te ara tuatoru? Ko wai tērā? Ko Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā. Kia ora Ruamatā. Kia kaha ōrau. Kia kaha Ruamatā. E tino pātata ana tēnei reihi e hoa mā, kei te kite i te ara tuatoru a Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā. Te āhua nei ko te ara whā tērā kei te tino pātata ki a rātou, arā ko Te Kura Kaupapa Māori o Hokianga. Anei a ara tuarua ko wai rā tā rā tēnei? Ko te ara tuarua ko Manukura. Ā te āhua nei, ko te ara tuawaru e pātata ana ki te ara tuawhā. Ka pai Ruamatā i tae tuatahi mai i roto i tēnei reihi kei te ara tuatoru, ā te āhua nei ko te ara tuawhā i tuarua me te ara tuawaru i tuatoru. Ka rawe ki a koutou Te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā. Tēnā rā koutou. Anei te whakahokinga whakaaturanga e hoa mā. Ka kī māua i ngā wā katoa, engari ko te āhua nei he tino, tino ngāwari tēnei mahi te waka ama ki ēnei kura i tā rātou whakangungu.